Wi tid i d-ittwalin TQ5, tura nruḥ ar yiwen n uqbayli yettidiren berra n tmurt n Leqbayel, zdaxel n Lezzayer, di Wehran. D yiwen n wudem akkenni yessewhamen, acku ɣas ulamma ilul-d, yetturebba-d berra n tmurt n Leqbayel, mana leḥmala i yesɛa ɣer teqbaylit d tmaziɣt s umata d ayen yessewhamen. D yiwen umaru i ixedmen aṭas, aṭas i teqbaylit. Ldit-d mliḥ imeẓẓaɣ-nwen. Waki yessuqel-d akkiki snat tektabin i yuran sin wudmawen meqqren n teqbaylit, Salim Caker akked Muḥend Akli Ḥadadu. Uran-ten cudden ɣer wayen yernan amaḍal amaziɣ s umata. Netta yerra-ten-id ɣer taɛrabt i wakken ad ten-fehmen wigad akkiki ur nelli ara ttmeslayen taqbaylit neɣ tamaziɣt. Waki si tama n tsuqilt, si tutlayin, si yuran akkiki neɣ idlisen i yuran udmawen iqbayliyen ɣer taɛrabt. Maca ayen yuran wiyaḍ yessuqel-it-id ɣer teqbaylit, ɣer tmaziɣt s umata, llan 10. Ihi, akken d-nniɣ, d udem isewhamen, yiwen dɣa tsuqilin i yexdem akkaki, yewwi akkaki arraz, ad nemmeslay fell-as s telqayt. Waki, akka i t-id-twalim akka, d tamaynu, Ḥabib Allah Manṣuri, Manṣuri d isem n twacult-is, ad s-iniɣ i Ḥabib Allah, azul fell-ak. Azul a Racid, azul a gma, azul a gma. A Ḥabib, wi yufan tura ad d-tiniḍ d anwa-t Ḥabib, andi ilul, ansi d-ifrurex, laṣel-is ar taggara, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen nniḍen. Yerbeḥ. Ḥabib Allah Manṣuri, ilul-d deg useggas n 68 di temdint n Wehran. Leqraya-inu kulli sɛeddaɣ-tt di Wehran almi 92, mi kfiɣ la licence, kecmeɣ ar Tizi Uzzu akken ad heggiɣ un magister, magister en langue et civilisation berbère. Umbeɛd, kecmeɣ ɣer uselmed, mi yebda 95, mi nebda aselmed 95, bdiɣ aselmed n tmaziɣt. Lameɛna d yiwet n tamawt kan, asmi kecmeɣ ɣer ugezdu n tutlayt n tmaziɣt Tizi Uzzu, di tallit-nni ur ssineɣ ara mliḥ taqbaylit, lmeɛna ḥefḍeɣ taqbaylit, ḥefḍeɣ-tt s wadda, sakin kecmeɣ s agezdu, s agezdu n tutlayt d yidles amaziɣ. Di 95 asmi nebda aselmed n tmaziɣt, lliɣ gar iselmaden imezwura i yesɣaren tamaziɣt. Sakin, s leɛqel kan akken i qqar-ak isem-is, s leɛqel kan almi di 2009 uɣaleɣ d amaswaḍ, inspecteur, amaswaḍ n tutlayt tamaziɣt. Tagi di Tizi Uzzu, anda i ttiliɣ, anda i ttiliɣ tura, anda i zedɣeɣ tura. Donc, ma fehmeɣ laṣel-iw ḥeqqawi, laṣel-iw nekkini. Naɛam, laṣel-iw nekkini, si widak yessnen tamnaḍt n tmurt n Leqbayel mliḥ, ladɣa meqqaren tamurt ufella, la petite Kabylie, si tamnaḍt-inu, si msawal At Ɛidel. At Ɛidel, tamnaḍt i yezgan Ḥemmam Sidi Yeḥya, At Wertilan, Ǧɛefra, ar Tigra. Laṣel-iw seddat, beddat si taddart n Twermit, Tawermit Ǧɛefra. I yezgan tura di la wilaya, lwilaya n Burj Bararij. Twalam tura i wacu i bɣiɣ ad d-ɛerḍeɣ Ḥabib Allah Manṣuri, d udem isewhamen, acku ilul di Wehran, yetturebba-d di Wehran, ur yessin ara taqbaylit, d akken laṣel-is si tmurt n Leqbayel-agi ufella, ḥemmleɣ ad d-iniɣ awal-agi ufella, wala ad d-iniɣ la petite Kabylie, xaṭer ilaq ad ismawen-agi neɣ petite Kabylie, grande Kabylie, ulac amecṭuḥ neɣ ameqqran, d Leqbayel i nella akken ma nella. Iba Ḥabib Allah Manṣuri, imawlan-is usan-d si Burǧ Buɛririǧ, tamurt n Leqbayel i d-izgan Burǧ Buɛririǧ, Ǧɛefra, yak nessen Ǧɛefra, leḥmala i sɛan imezdaɣ n Ǧɛefra taqbaylit, d ayen i yettwassnen. Ḥabib Allah yetturebba-d di Wehran, yekker-d di Wehran, truḥ-as teqbaylit-is, maca ma k-iḥerrek di leɛmer, tessawel-as-d teqbaylit-is, iwwi-t nnif-is, iruḥ ad ixdem un diplôme de magister n tmaziɣt di Tizi Uzzu, dɣa dinna yuɣal yeqqim ireṣṣa iman-is di Tizi Uzzu, anda yuɣal d amaswaḍ, inspecteur n tmaziɣt di Tizi Uzzu. Ad s-iniɣ i Ḥabib Allah, ayyuz, ayyuz, ayyuz meqqren fell-ak. Iḥerz-ik, iḥerz-ik a Racid, iḥerz-ik. A Ḥabib Allah, tura nuɣal ayen i k-yexdem Ḥabib Allah, d ayen d amesbaxur, yeɛni, c'est très riche, c'est d amerkanti win i txedmeḍ. Ad nezwir, ad s-nruḥ kan yiwet yiwet. Déjà, ayen i xedmen akka i t-id-nniɣ di tazwara Yiqbayliyen-nneɣ, ama s trumit, ama s tutlayin nniḍen, terriḍ-t-id ɣer teqbaylit, gar-asen sin izamulen imeqqranen. Ad nebdu si Salem Caker. Anwa deg-wen ur nessin ara Yiwen n wedlis i yura, ar tura mazal c'est une référence, Les Berbères aujourd'hui, neɣ Imaziɣen ass-a, d Ḥabib Menṣuri i t-id-yerran ɣer taɛrabt. I wacu i txemmeḍ s annect-agi, a Ḥabib Allah? Muqel, ilaq ad neḥsu yiwet n temsalt. Ayen yuran s tmaziɣt, yura s tefransist. Aṭas Izzayriyen, ur ken-neqqar ara amur ameqqran n Izzayriyen. Heddreɣ f tsuta neɣ tura, ça veut dire la nouvelle génération, la génération-agi tura. Ur qqaren ara s trumit. Lmeɛna-ines akken ad ẓren acu i iḍerrun f tmaziɣt, ur ttafen ara idlisen yuran s taɛrabt. Ad d-afen ḥala amedya Ɛutman Saɛdi, Ben Nuɛman, lmeɛna-nsen iɛdawen n tmaziɣt, i yettarun s tutlayt taɛrabt tmaziɣt. Umbeɛd ttaken-as yiwet n tugna. Mačči kan temxalaf, d tikerkas, ma teqqareḍ Ɛutman Saɛdi, Ben Nuɛman, ad tafeḍ d tikerkas ɣer daxel. Asmi ɣriɣ Imaziɣen ass-a, asmi yeffeɣ-d i waqila di 92 neɣ 93 akken i d-yeffeɣ, tusa-d tikti-agi-ni, ayɣer ur ssuqleɣ ara adlis-agi-ni i wakken iɛerbawalen ad ɣren s taɛrabt, u ad fehmen d acu-tt tamsalt-agi-ni n tmaziɣt. Lameɛna, asmi yeffeɣ udlis-agi s taɛrabt, ura mačči kan iɛerbawalen i t-yeɣran. Yewweḍ-iyi-d, ma ttawḍen-iyi-d akken meqqaren les échos, ilaq ad teẓreḍ amek i ɣlin fell-as Icawiyen, Imẓabiyen. Imma ad faqeɣ belli d ṣṣeḥ, Imẓabiyen, Icawiyen ur qqaren ara mliḥ s tefransist. Ttnadin f idlisen-agi-ni iheddren f tmaziɣt, yuran s taɛrabt, ur n-ttafen ara. Adlis-inu, nnan-iyi-d yenza meqqaren s trumit, comme des petits pains. F winna nniɣ-as, ilaq iɛerbawalen-agi ad ẓren amek nettxemmim, d acu-t idles-nneɣ, d acu-t tamsalt-agi-nneɣ. Ihi ilaq daɣen tamsalt-nneɣ, ilaq ad teffeɣ si tlisa-agi n tmurt n Leqbayel. Wagi d, ɛaceɣ gar iɛerbawalen, ẓriɣ amek i ttxemmimen, sɛan tikti temxalaf, temxalaf mliḥ mliḥ f tidet-nneɣ. Nniɣ-as, ihi yewweḍ-d lawan anda ad nemmeslay s tutlayt-nsen, u ad sen-nessefhem tamsalt-nneɣ s tutlayt-nsen. Ha-t-an wagi d iswi-inu. Ama asmi ssuqleɣ Imaziɣen ass-a, akked wagi n Ḥaddadu. Ad nuɣal ar wagi n Ḥaddadu tura kan. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ deg wawal-ik, Ḥabib Allah, ur rennuɣ awal, ur neqqseɣ awal deg wayen i d-yenna umeddakel-nneɣ d amaziɣ n Libya, xedmeɣ yid-s d acḥal iseggasen, Medɣis Maḍi. Medɣis Maḍi, d yiwen akkenni d ameɣnas ameqqran n tmaziɣt akka di Libya, i iqeddcen aṭas ɣef tmaziɣt. Netta acu i yexdem, yesɛa axxam usiẓreg di Libya, umi yeqqar Tawalt, yessuqel-d, dɣa netta s timmad-is, yessuqel-d Imaziɣen ass-a taɛrabt, akka i t-id-tenniḍ, di Libya yuɣal yettnuzu am les petits pains, neɣ am tbagiḍin, akka i s waṭas i yettnuzu. Daɣen yeɛreḍ-iyi-d nekkini, ruḥeɣ ɣer Libya, xedmeɣ-d asarag di ɣuct 2012, yenna-k xdem-d asarag à partir de ce livre, Berbères d'aujourd'hui, n Salem Chaker, yeɛni ur k-heddren ara taɛrabt, ur k-heddren ara la tafransist, la taglizit, Ilibiyen, eh ben, terra-yi tmara, je me suis appuyé sur ce livre-là, xedmeɣ-d asarag s wazal-is, tura ma sɛiɣ le temps, akud i sɛiɣ zdat, ad xedmeɣ ahat, isem-is la vidéo-nni di le profil-inu Facebook. Wagi bac ad d-nnuɣ kan deg wawal-ik, d tidet acu i d-tenniḍ, iɛerbawalen ur nelli ara ttmeslayen tamaziɣt akka di Lezzayer, wala di Libya, wala di Tunes, wala di Lmerruk, sɛan une mauvaise image kiki ɣef Imaziɣen, axaṭer akka i d-tenniḍ, llan kiki les idéologues, wigad akka i tekkan ɣef tasnakt-agi tiɛuṛṛebt, yecban Acawi-agi d-teḍreḍ, Saɛdi, Ɛetman Saɛdi, akked yiwen n Uqbayli, akken ɣas ulamma netta yetteffer annect-agi, maca ilul di Tawerga, deg winat i yellan zik n Tizi Uzzu, tuɣal tura d Bumerdas, Tawerga, wagi, Aḥmed Ben Neɛman, zgan ttarun-d, qqaren-d tikerkas ɣef wayen akk icudden ɣer tutlayt taqbaylit tamaziɣt s umata. D acu akka ɣ-yawin a Ḥabib Allah, dɣa s adlis wis sin, daɣen yiwen n wudem ameqqran n tsekla n tira n teqbaylit, d amnadi ameqqran, Muḥend Akli Ḥadadu ɣ-yeǧǧan, Yura-d yiwen n wedlis s wazal-is, anekcum ɣer tsekla tamaziɣt, dɣa yura-t s tefransist, terriḍ-t-id ɣer taɛrabt. Iwacu, acu i k-yeǧǧan ad d-terreḍ annect-agi ɣer taɛrabt daɣen? Kif kif, kif ma heddreḍ iɛerbawalen, lameɛna adlis-agi-ni ur yeɛni ara, ça veut dire un public, ça veut dire un large public, ilaq ad d-inin un public vraiment spécialisé, akken di tesdawit am dayma nhedder, ilaq ur nufi ara lḥaǧa iheddren ɣef udlis amaziɣ, ɣef tsekla-nwen ar tira. Asmi d-iffeɣ wagi n Ḥadadu, Ḥadadu s timmad-is, ad fell-as ɛfu Rebbi, i yessutren akken i wakken ad ssuqlen ɣer taɛrabt. I wakken kif kif, i wakken isdawanen iɛerbawalen, neɣ ce qu'on appelle les universitaires arabisants, ad sɛun adlis, ad sɛun adlis swayes zemren ad ẓren d acu tasekla-agi-ni, amek i tebna, ar tira. Donc c'est toujours dans la même logique, hein, deg yiwet la logique, i wakken iɛerbawalen, xas imaziɣen, mačči kan d iɛerbawalen, ula d imaziɣen ur ssinen ara mliḥ tafransist, ad sɛun adlis-agi-ni gar ifassen-nsen, i wakken ad ẓren d acu tasekla-nneɣ. Gar tacciwin kan, ussan-agi atan, ass-agi, iḍelli kan, ufiɣ amisaj, iceggeɛ-iyi-d yiwen si Lmerruk, yessuter-d adlis-agi daɣen. Yenna-k nekkni ur t-nesɛi ara, ça veut dire ur nesɛi ara idlisen am wagi s taɛrabt. Ulac s taɛrabt, yenna-k mazal iceggeɛ-d yiwen. Ula di Lmerruk, on sent le besoin-agi-ni, yella le besoin-agi-ni. Kečč tefkiḍ amedya n Libya, la même chose, ama taweḍ adlis-agi ɣer Libya, balak ad t-tserseḍ deg yiwen wass, ad nzen, ẓer acḥal n luf ad nzen deg yiwen wass. Medden, ama d iɛerbawalen, neɣ imaziɣen ur ssinen ara tafransist, ssnen kan taɛrabt, fuden, ad afen fuden, ttnadin f idlisen am wagi-ni, ur ten-ufin ara. Ihi, yecba-yi Rebbi, d lawan, ur d-qqareɣ ara belli ilaq ad neḥbes tira s tefransist neɣ tira s tmaziɣt. Lameɛna, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ d akken il y a un public. Soit ce sont les arabophones, d iɛerbawen s iman-nsen, neɣ d imaziɣen ur nessin ara tafransist. Ilaq ad sen-neǧǧ, ilaq ad sen-nefk idlisen. Ça veut dire, il faut créer une bibliothèque. C'est pas quelques livres. Il faut, ça veut dire, créer vraiment une bibliothèque s taɛrabt i iheddren f tmaziɣt. I wakken ad nerr talast i lehdur-agi bla lmeɛna, ma teɣreḍ Ɛutman Saɛdi, Ben Nuɛman, wigin nessin kan agi, ça veut dire, wigin nessen-iten, llan wiyaḍ daɣen agi. Yewweḍ lawan, ad s-nerr talast s wacu, mačči s uɛeggeḍ, mačči s rregmat, mačči, ha-t-an idles amaziɣ, ha-t-an tasekla tamaziɣt, am d acu, ha-t-an daɣen amennuɣ-nneɣ, amennuɣ nekkni s Imaziɣen, ha-t-an iswan-nsen ɣef wacu yebna. Hati. Donc, voilà, ça veut dire l'idée. Pourquoi traduire? Ayɣer ad nessuqel s taɛrabt? I wakken iɛerbawalen ad ɣren, ad ɣ-issinen. Daɣen i wakken imaziɣen iheddren s tutlayt nniḍen, anagar tafransist, je pense agi ɣer taɛrabt, ad sɛun daɣen idlisen swayes ad ssnen idles-nsen, swayes ad ssnen daɣen tasekla-nsen, amezruy-nsen. Ha-t-an, d wagi d iswi-inu. Tajmilt-ik meqqret a Ḥabib Allah, dɣa a wen-tuɣal aṭas tajmilt-ik kenwi, mačči ḥaca keččini, llan wiyaḍ d udmawen nniḍen, ladɣa amedya Brahim Tazaɣart, d amyaru ameqqran n teqbaylit, acku kenwi daɣen tesɛam aɣbel-agi, txemmem iɛerbawalen-agi, qui sont victimes après tout du système, i ten-yerran akkenni heddren ḥaca taɛrabt, txemmem fell-asen, i wakken ad sen-tawim ccbaḥa n tira n tsekla taqbaylit, i wakken ad sen-tinim belli tamaziɣt tezmer akkenni i zemrent akk tutlayin nniḍen. Ihi, atan iswi-nwen yewweḍ, ḥemmlen-ken aṭas di tama-nni n iɛerbawalen, donc ken-tabaɛen, wanect-agi tajmilt ad wen-tuɣal s waṭas aṭas, a Ḥabib Allah. Am kečč, akka i t-id-nniɣ, Brahim Tazaɣart, wiyaḍ akk, ula d Dihya Lwiz, fell-as nettak ṛṛeḥma, akken i qqaren, fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi. Txemmem i wakken ad d-taru neɣ ad tsuqqel akkaki yiwen n yidlis-ines s teqbaylit i d-uɣalen akkaki ɣer taɛrabt. Aseqsi d-iteddun, mi newwi, dɣa tasuqilt-agi-inek tis snat n Muḥend Akli Ḥaddadu ɣer taɛrabt, yewwi arraz ussan-agi. A wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu-t warraz-agi, Ḥabib Allah? Oui. Arraz-agi yexdem-it Aseqqamu Unnig n Tutlayt Taɛrabt, Lmajlis Laɛla li Lluɣa Lɛarabiya. Yal sin iseggasen, tella yiwet, tettili yiwet n temsizzelt. Gar-as, c'est-à-dire, llan plusieurs axes, et parmi les axes, la traduction, tasuqilt ɣer taɛrabt. Adlis-agi n Ḥaddadu ssuqleɣ-t aṭas n iseggasen aya, waqila en 2010 neɣ en 2011. Yeqqim kan ɣur-i deg uxxam akkenni, meqqar irkeb-it uɣebbar, qrib ad iṣedded akkenni. Ɣriɣ mbeɛd yiwet tikkelt, ɣriɣ deg yiwet tektabt, akken une annonce, belli il y a un concours, tella yiwet temsizzelt, ceggɛeɣ. Ur skiddibeɣ ara fell-ak, wellah, ma bniɣ, ur bniɣ ara fell-as ad awiɣ arraz-agi-nni, nniɣ-as acu ara xedmeɣ gar nekk gar Waɛraben, ahat. Ufiɣ iman-iw gar cinq candidats, xemsa, ufiɣ iman-iw d nekkini i yewwin le prix, l'unique prix. Il y a en principe le premier prix, arraz amezwaru, arraz wis sin, yella daɣen arraz n usebɣes, donc un prix d'encouragement. Gar xemsa-agi les candidats, ufiɣ, nnan-iyi-d, ḥala keččini i yuklalen, ça veut dire qui mérite, yuklalen arraz-agi-nni. Ulac la le deuxième prix, la le prix d'encouragement. Lḥemdullah a sidi, ma yella, ça veut dire, wwḍeɣ, ça veut dire, il y a cinq candidats, balak entre guillemets, hein, gar tacciwin. Ahat ɣran taɛrabt axir-iw ar tigra, à la fin, wwḍeɣ des premiers prix. Voilà, sincèrement, arraz-agi-nni, c'était, ça veut dire, c'était un, ur bniɣ ara fell-as, c'est un hasard, ceggɛeɣ un docu, ceggɛeɣ un travail, ttuɣ-t complètement, la, ttuɣ-t complètement. Nnan-iyi-d premier prix, lḥaǧa yelhan, daɣen lḥaǧa yelhan, umi ufiɣ belli xas amedya, ma nhedder f usqamu unnig n tutlayt taɛrabt, heddreɣ f imusnawen, heddreɣ f isdawanen, ur sɛin ara le complexe-agi-nni vis-à-vis n tmaziɣt, non, nnan-ak, mada bien, ad nesɛu idlisen am wagi-nni heddren f tmaziɣt. Gar tacciwin daɣen, ula f tira, ur ttekcam ara iman-nsen. Lmeɛna-ines, ayen yellan s trumit, suqel ɣer taɛrabt, ayen yellan s tmaziɣt deg udlis-nni, yeqqim kan s les caractères latins, s isekkilen ilatiniyen, ur hennun ara, ils n'ont pas touché aux caractères latins. Ǧǧan-t kan akkenni. Ça veut dire, ils se sont comportés en universitaires, voilà, c'est un choix que la population, ça veut dire, Imaziɣen xtaren asekkil, xtaren asekkil latini, ils n'ont mis aucune objection par rapport au caractère, par rapport au contenu, c'est le meqlub, ils étaient vraiment contents, ferḥen, daɣen ad issinen adlis amaziɣ, ad issinen tasekla tamaziɣt. Hata par rapport au concours-nni, le prix de le Conseil de la langue arabe. Sincèrement, ça fait 2 ans, j'ai déposé. Comme quoi, Ḥabib Allah, ula xar bnadem ad yayes, ad s-tiniḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, akka, ad yili fell-as uɣebbar, ahat ad d-yas wass d win ad d-yawin lfayda. Atan acu akka i yeḍran. Ḥabib Allah, walaɣ belli asqamu-agi n tutlayt taɛrabt yettak akkit arrazen i wigad yessuqlen ɣer taɛrabt. Nessaram ad yili deg ussan asqamu n Timmuzɣa ad d-ixdem akkaki yiwen n warraz n wigad i d-yessuqulen si tutlayin nniḍen, ladɣa s taɛrabt neɣ s tefransist, ɣer tutlayt tamaziɣt, neɣ akka? Yella Racid, yella Racid a gma, arraz-agi n uselway n tegduda, yella daɣen tasuqilt, nesɛa le deuxième axe, nesɛa tasekla akked tasuqilt, tasekla tamaziɣt akked tasuqilt ɣur-s. Waqila d amaynut wagi. Donc, yella, yella seg usgi. D amaynut, wagi d amaynut, yella. Ncallah d tagnit, xaṭer, Zid a Racid, nettɣili iman-nneɣ, yal yiwen, aṭas ixeddmen di tili. Aṭas ixeddmen di tili. Ur banen ara, yal yiwen atan di taddart-is, ad tegra. Ad teffeɣ kan amedya. Asmi ssuqlen ungal Nejma. Kateb Yasin. Yeffeɣ-d s tmaziɣt, yeffeɣ-d s teqbaylit. Kateb Yasin, yessuɣ-it-id yiwen si Bwira, il est inconnu, yettwassen ara lkulli. Yettwassen asmi d-yeffeɣ, asmi swan Asya, nniɣ-as, wellah lɛaḍim, amer ad yili arraz akkagini i tsuqilt, nniɣ, wellah lɛaḍim, ad ffɣen, mačči kan di dizaines, ahat balak luluf. Luluf n imura ffren, yal yiwen di taddart-is, yal yiwen di teɣmert-is. Ncallah arraz-agini ad yessekfel les choses, niɣ ad binen wiyaḍ, ncallah ad binen wiyaḍ. U ma nhedder, ncallah, ma nhedder daɣen f tira, nhedder daɣen tura tira s umata, ilaq ad neḥṣu tura ula ilemẓiyen-nneɣ bdan ttarun. Tbedreḍ yakan, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Lwiza, mačči kan nettat, yella Belɛidi Ilyas, Allah ibarek, Dalila Qeddac, Linda Kudac, u mačči d yiwen, mačči ma, aṭas yella, ncallah, aṭas yella. U ncallah ad rnun, ncallah s warrazen-agini, abeɛda ad txedmeɣ ɣef warraz-agi n uselway n tegduda, xas kkaten deg-s, xas nekk ur claɛeɣ ara, essentiel, wagini, c'est lmuhim. Lmuhim, yella arraz. Ncallah s warraz-agini, ad binen imura, ad binen des écrivains, ad binen des traducteurs. S wagini i nezmer ad nseḥḥu tamsalt-nneɣ ɣer zdat. Ncallah. Maɛlic, ad nessaram yelha usirem ɛla kulli ḥal, Racid. Asirem yelha. Waki asirem. Wacaki dɣa, a Ḥabib Allah, ma tesleḍ, tasbeddit takanadit Tiregwa, Ça fait tura 8 iseggasen aya i d-tesker akkaki arrazen-agi yettak akka yal aseggas i wigad i ixeddmen akka ungalen, tullisin, akkaki. Aseggas-a daɣ, aseggas wis sin, yerna-d warraz wis tlata, i wumi neqqar tasekla n temẓi neɣ littérature jeunesse. Nessaram ad ilin ugar, aṭas akkaki ay ilin ɣer zdat, tura yakan si Tiregwa akkin xelqen-d aṭas n warrazen i d-ikkren, am arraz Asya Ǧebbar, Asya Muḥemmed, arraz Muḥemmed Dib, atan tura waki d-tenniḍ akka, arraz akka amaynut, aki d-tenniḍ, peu importe anwa akka ad t-id-islufɣen, i wass d arraz n cciṭan i tmaziɣt, maɛlic ad t-neqbel. Donc, awi-d kan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d tidet, d tidet. Wallah, on est prêt à pactiser avec le diable, on est prêt à pactiser avec le diable. Lmuhim kan ad telḥu temsalt-nneɣ. Exactement. D ṣṣeḥ, d tidet. U daɣen, sya ɣer zdat, a Ḥabib Allah, asma tamurt taqbaylit axaṭer ad teddu, ad tesɛu tuddsiwin tisertanin-ines, elle va avoir des prix en plus des ministères de culture, de communication, d'éducation, propre à la Kabylie, à tmurt Icawiyen, à tmurt Imẓabiyen, dɣa dinna aṭas ay rnun ugar, xaṭer dinna ad teddu, xaṭer waki kan, gar wacciwen kan, tura nruḥ akkaki s aseqsi wis i d-itteddun. Tura nehder-d ɣef wayen tettuqleḍ ɣer taɛrabt. D ayen yelhan i wakken iɛerbawalen ad fehmen acu ttarun akkaki Imaziɣen. Tura ad nruḥ au sens inverse, keččini d amesbaxur, akka i d-tenniḍ, deg wayen yeɛnan tasuqilt ɣer tmaziɣt. Txedmeḍ 10, a wi yufan ad ten-id-tiniḍ akk yiwen yiwen, s wacu akka ara nekfu, axaṭer ur nebɣi ara ad tili tadwilt-agi meqqret, bac akka i ssnen akkaki lɣaci, wigad aɣ-d-yettwalin akkaki. D acu tessuqleḍ yakk? Tura, ssarameɣ ad nebder irkelli. Tasuqilt tamezwarut, c'était Le Petit Prince, Ageldun Amecṭuḥ, de Saint-Exupéry. Waki, umbeɛd, Tamilla. Tamilla, waki cfiɣ-as am ass-agi, yeffeɣ-d le ACA, ɣriɣ-t, yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Ṣaḥ, ṣaḥ. D'accord, kemmel awal-ik. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Wagi, nɛak, wagini, c'est le premier. Umbeɛd, suffɣeɣ Tamilla. Tamilla n Ferdinand Duchesne. Tamilla d azwel, ula s trumit isem-is Tamilla, mačči d tasuqilt, mačči d azwel, azwel anaṣli Tamilla, le titre original Tamilla. Tamilla, Ferdinand Duchesne, yeffeɣ-d l'ACA toujours. Suqleɣ-d George Orwell, La ferme des animaux, mais n'est pas, mazal ur d-yeffiɣ ara. Sɛiɣ Mohamed Sari. Mohamed Sari suqleɣ-as sin ungalen. Yiwen si taɛrabt, Al-Qilaɛ al-Mutaakila, Tiɣermin imeččen. Wis sin, Pluie d'or, Pluie d'or, Igefran n wureɣ. Suqleɣ daɣen tamezgunt-nni n Mulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, Le Banquet, Le Banquet avec la mort absurde des Aztèques. Yella wagini. Suqleɣ daɣen, wagini aseggas-agini. Le Covid-agi ur skiddibeɣ ara fell-ak a Racid, la Covid-agini teffeɣ fell-i nekkini. Le confinement-agini, ur ḥerrkeɣ ara si lbiru-inu, si tnarit-inu, suqleɣ-d sin idlisen, yiwen n ungal, yiwen d adlis. Ungal i suqleɣ, winna Linda Cwitan, Le roman des pauvres cheveux. Rnu-yas adlis aneggaru, c'est un livre d'histoire, adlis n umezruy, yura-t Muḥemmed Cafiq, amerruki. Ah oui, d ameqqran. Icba Rebbi, nessen akk Muḥemmed Cafiq, c'est l'équivalent de Mulud Mɛemmri-nneɣ, Rebbi Lɛemri. D argaz ameqqran, c'est akka i d-tenniḍ, Mulud Mɛemmri n teqbaylit, n Lmerruk. Ṣaḥ, n Lmerruk, effectivement. Winna ssuqleɣ-as adlis yettmeslay ɣef umezruy, s taɛrabt, 33 قرنا من تاريخ الأمازيغيين. Ssuqleɣ-t-id s teqbaylit, s tmaziɣt, 33 n yiwinsen seg umezruy n Yimaziɣen. Ha-t-an, grosso modo, voilà, j'espère ur ttuɣ ara un titre neɣ de. Tanemmirt. Donc voilà, grosso modo, voilà acu ssuqleɣ. Tajmilt-ik meqqret mliḥ, a Ḥabib Allah. Tura, wi yufan ad d-tiniḍ aseqsi aneggaru, d awal-ik aneggaru, neɣ ma llan isenfaren i sya ɣer zdat, i wakken ad ten-ẓren wigad-agi ad d-ittwalin. Ma tesɛiḍ akka isenfaren ɣer zdat? Tura isenfaren, zad, ttarajuɣ meqqaren la retraite-inu, la retraite-inu, i wakken ad lthuɣ kan s isenfaren. Wallah, ma d yiwen, mačči d yiwen. Lameɛna ad k-d-iniɣ tura. Sɛiɣ yiwen n usenfar icudd ɣer umawal n Mɛemmri. Amawal n Mɛemmri, asmi t-id-yessufeɣ, ur yefki ara aẓar n wawalen, neɣ laṣel n wawal-nni. Yefka-d kan yiwen wawal s trumit, mbeɛd yefka-yas agdazal, un équivalent s tmaziɣt. Ur ẓri ara ma yella c'est une composition, c'est une extension de sens. Est-ce que aẓar-agi yewwi-t-id s tcawit, s teqbaylit, neɣ s tergit, ur ẓri ara. Donc, ad xedmeɣ tazrawt i umawal, chaque terme i d-yessumer Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, ad nwali laṣel-is, c'est-à-dire à quelle variante il appartient, u mbeɛd amek i t-yessexdem. Est-ce que yeǧǧa-t kan akkenni? Est-ce que yefka-yas un autre sens? Amedya, ma d-iniɣ amaswaḍ, amedya. Ɣer Mɛemmri, quand je dis inspecteur amaswaḍ, amaswaḍ ɣer Itergiyen, umi qqaren un guetteur. C'est celui qui guette. Donc, yefka-yas une extension de sens. Et c'est vrai, le rôle de l'inspecteur, ma kecmeɣ ɣer daxel tneɣrit, d acu d axeddim-inu, je guette les erreurs de l'enseignant, ainsi de suite. Donc, yefka-yas, ça veut dire, un terme, yella yakan s tmaceɣt, yefka-yas anamek nniḍen. Donc, je vais voir akk les termes-agi-nni. Est-ce que c'est une extension de sens? Est-ce que le terme existe, yefka-yas directement un équivalent? Neɣ c'est une création de Mɛemmri. Yella wagini. Il y a un deuxième travail daɣen, c'est par rapport au lexique pédagogique. Une terminologie pédagogique. Xedmeɣ yakan, atan fkiɣ-t i l'HCA, kfiɣ ilindi yiwet, isem-is un ouvrage sur la terminologie de l'histoire n tmaziɣt. Tasniremt n umezruy s tmaziɣt. Donc, yella wagini, neɣ ad xedmeɣ wagini sur le lexique pédagogique, et ad iseɣzef Rebbi leɛmer-nneɣ, iswi-inu di tsuqilt, c'est Ibn Khaldoun. L'histoire des Berbères, ilaq ad t-isuqel, icba Rebbi, ilaq ad t-isuqel yiwen ɣer tmaziɣt. D adlis i yettmeslayen ɣef umezruy-nneɣ, ar tira. Adlis am winna, ilaq ad t-isuqel yiwen ɣer tmaziɣt. Ncallah, ad iseɣzef Rebbi leɛmer-nneɣ, ncallah ad nessiweḍ, ncallah, ɣer lebɣi-nneɣ, ad nessiweḍ ɣer yiswi-nneɣ, ad t-nesseɣti. Ha-t-an, ṣafi, ma nhedder tura, sɛiɣ tlata yiswan, sɛiɣ tlata yisenfaren d wagini. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, d asirem yelhan, d isenfaren yelhan, nessaram kan akka, mačči ḥaca keččini, nessaram akk, nḥar akk ma nawi la retraite, i wakken axaṭer mazal axeddim aṭas i ɣ-yettṛaǧun, axaṭer aṭas n lxedma. Am mi tura i d-neḥya ciṭaḥ, donc ilaq ad nkemmel, ilaq akka s-qqar, nuɣal-d si laxert, nuɣal-d si laxert, a ḥabib Allah. Ihi, ḥaca asirem ay yelhun, ay yilin ar zdat. Aṭas ad d-nsekful, akka i d-tenniḍ, le génie kabyle amaziɣ d'une façon générale yella. Yal taddart tezmer ad tufeḍ seg-s au moins yiwen neɣ sin. Ihi, nekkini ur ugadeɣ ara annect-agi, awi-d kan deg unnar-agi n tsertit ad frun lecɣal. Axaṭer l'urgence tura d acu-tt, tuddsiwin tisertanin ilaq ad nesɛu, ama tmurt n Leqbayel, ama Icawiyen, ama Imẓabiyen, i wakken ad nselḥuy iman-nneɣ s yiman-nneɣ, d acu-nni ay yesqun lǧehd n tutlayt d tɣerma akked tmagit-nneɣ tamaziɣt s umata. Bɣiɣ kan, Ḥabib Allah, ma ulac aɣilif, xaṭer tura waki d aɣbel, d aɣbel i sɛiɣ akkaki, ssarameɣ akkaki ad nawi fell-as askasi deg wussan, ɣef wayen icudden awalen-agi ussnanen, neɣ les mots scientifiques. Nekkini, xaṭer ma tgem tamawt, ugad itabaɛen tidwilin-agi xedmeɣ sya u sya, tgem tamawt ma d-awḍeɣ les mots scientifiques, genre sociologie, psychologie, la biologie, et cetera. Ay d-yenna ça, ur xeddmeɣ ara akken i xeddmen tura aṭas, ddmen-d le calque n taɛrabt, c'est-à-dire ɛilm lijtimaɛ, tasnametti, neɣ ḥaǧa. Non. Nekkni, on n'est pas mieux que toutes les autres langues. Je sais pas si tu partages le point de vue, akin, c'est un petit débat yilin, d askasi amecṭuḥ yilin yid-i, gar-ak, kečč aql-ik deg le domaine-agi n tsuqilt. Nekkini, friɣ-tt di ṛṛay, nekkni di TQS nefra-tt di ṛṛay, d akken, ma d-awḍeɣ la terminologie scientifique, on n'invente pas la roue, akken i qqaren, ama d tafransist, ama d tanglizit, ama d taturkit, ama d talmanit, ama yakk akka sexdamen les mots gréco-latins. Ça veut dire, ula d-iniɣ tussna n tmetti, ad d-iniɣ tasociologit, tapsikulujit, tabiologit. Je vais pas réinventer le mot, xaṭer annect-agi, il rend les choses très compliquées. Ça fait une année que je parle de ça, di Facebook, même il y a longtemps, un post sur ça, il a été partagé par pas mal, yeɛjeb-asen tikti-agi. Ihi tura, en attendant, nesɛa un genre d'académie, neɣ des institutions iferrun lecɣal-agi, ilha lukan ad nemtawi yakk, nekni, lukan ad nselḥu tikti-agi, xaṭer aṭas ur tt-nefhim ara. Pourquoi je vais inventer tussna n tnefsit pour la psychiatrie, neɣ la psychologie, alors que la psychologie, ruḥ Google Translate, xdem français ar turc, neɣ anglais turc, xdem psychologie, xdem biologie, xdem sociologie. Ad tafeḍ, même s turkit, la Turquie, c'est un grand pays, la Turquie, c'est une grande langue, kif kif. Psychologie, sociologie, yakk. L'allemand, c'est pareil, le polonais, le slovaque. Alors qu'il est vrai, c'est tikti-agi, ssarameɣ ad taweḍ, d acu d tamuɣli n Ḥabib-Llah, ɣef annect-agi. Muqel, wagini c'est un choix à faire, wagini c'est un choix à faire. Lameɛna iwakken ad negzu, iwakken ad nefhem ayɣer i nesnulfay imeslayen, on a tendance à créer en berbère et tout. Si leqrun, ça veut dire c'est balak plus de 1000 ans. Bɣan ad aɣ-sfehmen d akken tameslayt-nneɣ ur tezmir ara iman-is. Tagini bɣan ad sfehmen belli tamaziɣt tagini ur tezmir ara iman-is. Umbeɛd neɣli dans quelque sorte dans le jeu-nsen. Xaṭi, tamaziɣt tezmer iman-is. Et par rapport à cela, tout ce qui est emprunt, il est banni. Tout ce qui est emprunt, ad t-nekkes, xaṭi. Ur ḥwajeɣ ara nekkini ad ntarem ma yusa-d si taɛrabt neɣ s tefransist, xaṭi. Ilaq ad snulfuɣ awal ara yilin s tmaziɣt, iwakken ad nessebgen i wiyaḍ belli tamaziɣt-agi-nni tezmer iman-is. C'est un choix à faire, mais il faut daɣen réfléchir. Tamaziɣt-agi-nni ur tettidir ara weḥd-s kan. Tamaziɣt-agi tettidir deg umaḍal. Tura, wa tenniḍ i tura. Ma nehder kan ɣef umedya-agi n taɛrabt, ula d aɛraben s yiman-nsen, aɛraben s yiman-nsen, ɛilm lijtimaɛ-agi, il utilise de moins en moins tura, qqaren sociologie. Voilà. Qqaren psychologie. Wigi d aɛraben qui étaient les chevronnés de l'arabisation, ur ttafen ara ula yiwen usekkil, ula ẓriɣ, mačči kan yiwen imesli akken s trumit ilaq ara ad yili. Ils ont dépassé ce complexe et ssexdamen toute la, ça veut dire, toute la terminologie-agi-nni, ils l'utilisent, ça veut dire, c'est les termes-agi-nni universels, ça devient un terme universel. Psychologia, sociologia, biologia, u mačči d yiwen, rnu, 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 rnu. Ula le terme-agi-nni, ula le terme, semḥ-iyi kan, ula terme-agi selleɣ, ula imaṣriyen tura, ur qqaren ara lmelɛeb, qqaren stade. Hedren, ils ont dépassé le stade, stadat, ils l'ont intégré ɣer tmeslayt-nni taɛrabt, fkan-as la forme-nni du pluriel, ainsi de suite. Tura, nekk ad d-qqareɣ, il faut faire un choix, nekni, acu nebɣa. Est-ce que neqqim di tagini kan, ça veut dire tussna, mbeɛd on va composer des termes, tagini, wagi c'est un choix à faire. Neɣ, c'est un autre choix, tout ce qui est concept, tout ce qui est concept, on laisse amek i yella, d ṣṣeḥ. Quand on dit télévision, yuɣal tiliẓri. Ẓẓay ciṭuḥ, ad tuɣal tameslayt-nneɣ ẓẓay ciṭuḥ. Ẓer akkenni, tilifun, ad iqqim kan tilifun. Le mobile, s taɛrabt mobile, ɣer ur ttaraɣ ara kan amobile, ainsi de suite. C'est plus fluide, hein, c'est plus fluide, ula widak iḥefḍen tameslayt-nneɣ, ad sen-d-ashel, ma k-d-qqareɣ, wagini, mačči kan à mon niveau, neɣ keččini kan, wagini, il faut qu'il y ait un choix. Et le choix, il est fait par qui ? Ce sont les universitaires ou une instance, ça veut dire une instance académique, que je pense à l'académie-agi-nni, inchallah, que je sais pas, je pense à l'académie-agi-nni. Donc, il faut faire un choix. À partir de ce choix, ad tt-nefru. Mais pour l'instant, nezmer ad nessemres di sin, tussna n tmetti neɣ tasociologit. On peut les utiliser les deux en même temps. Ça veut dire, faut pas utiliser yiwet, ad nekkes tayeḍ. On peut les utiliser les deux. Ad yas wass, ilaq ad tt-nefru, d ṣṣeḥ, ilaq ad tt-nefru. I wakken daɣen ad tt-nefru, a Racid a gma, ilaq ad nesɛu asegzawal, un dictionnaire. Ilaq ad nesɛu un vrai dictionnaire. Chose, mazal ar tura, mazal ur newwiḍ ara ɣur-s. Mazal ur newwiḍ ara ɣur-s, ur ttxemmimen ara fell-as. Ar tura, ma nhedder avec des gens, c'est le cadet de leur souci. Nettnaɣ kan f temsal-agi ar tura, mazal nettnaɣ, est-ce que ad aruɣ akka, niɣ ad aruɣ akka, niɣ, ṣṣeḥ, mačči d wagi, wagi yeshel. Ad rnu-yas da, neɣ kkes-as da, c'est pas un souci. Mais il faut avoir un dictionnaire, asegzawal, anda yakk imeslayen-agi-nni n tudert-nneɣ tatrart, ça veut dire la vie-nneɣ moderne, ilaq ad t-id-naf, aql-aɣ deg uselmed. Teqsa-yi ccnaḥ amek ad d-iniɣ, amek ad semmiɣ un sismographe, amek ad semmiɣ, ẓer nekkini, une éruption volcanique, amek ad semmiɣ, voilà l'enjeu tura n tmaziɣt. L'enjeu, c'est comment la moderniser. Umbeɛd, une fois qu'on ait cet objectif, ad nesɛu wagini gar wallen-nneɣ, tameslayt-nneɣ, ilaq ad tt-nessetrer. Donc, on doit la moderniser. Là, on va faire des choix mbeɛd. À travers les concepts-agi-ni, est-ce qu'on va prendre les emprunts, les termes-agi-ni, ça veut dire universel, ad kecmen ɣer tmeslayt-nneɣ comme emprunt, neɣ ad nesnulfu imeslayen s tmaziɣt kan. Wagi, c'est un choix à faire. Mais il faut qu'on pense dès maintenant à moderniser notre langue. Il est urgent, hein. Tanemmirt. Il est urgent, il est urgent. Mais personne n'en parle, malheureusement. Personne n'en parle. Personne, ouais. A Ḥabib, ad nawi deg ussan askasi meqqren, ad ilin aṭas akkaki di TQ5, ad nemmeslay ɣef temsalt-agi, xerṣum, pour gar-aneɣ, on va ad tt-nefru, en attendant, ad d-tas akka i d-nniɣ tuddsiwin tisertanin, ad yefru lecɣal-agi, xaṭer gar ifassen lebɣi asertan, neɣ la volonté politique ideg tella. Donc ici, ki nusa taggara-nneɣ, ad d-iniɣ tura awal-ik aneggaru d anwa, d acu-t awal-ik aneggaru, a Ḥabib? Muqel a Racid, ad ḥyuɣ kan awal-ik. Nekkini, wallah lɛaḍim, ayen yeɛnan tuddsiwin tisertanin-agi-nni, wallah ma ẓriɣ. Pour moi, ce n'est pas une urgence. Mačči alamma nesbedd tuddsiwin-agi wakken ad nexdem. Ad fell-as yeɛfu Rebbi Mɛemmri, yexdem deg yiwet n tegnit, deg yiwet n tallit anda ahat targit s tmaziɣt tettwagdel, elle était interdite. Rêver en tamaziɣt, il était interdit. Yexdem di tallit-nni, yexdem s tuffra, yessufeɣ-d. Wa argaz-nni, c'est un visionnaire, yecbi Rebbi argaz-nni, sincèrement, il n'est pas uniquement, c'est un intellectuel, c'est un visionnaire. Yexdem deg yiwet tallit, abstraction de ces structures politiques, ma llant neɣ ur ttilin ara. Yexdem tajerrumt, yexdem amawal, amer ulac-iten di 95, ahat ur nessaweḍ ara ɣer uselmed s tmaziɣt anda i nessaweḍ tura. Ahat tamaziɣt s timmad-is ur tessaweḍ ara s aswir-agi-nni. Nekk ṭṭfeɣ kan abrid-agi n Mɛemmri, ur skiddib ara fell-ak. Wallah lɛaḍim, je fais abstraction de tout ce qui est politique à gauche neɣ à droite. Tura ma llant tuddsiwin-agi, Allahumma barik, ma ulac, nekk ad xedmeɣ, ahat ad kkren warraw-nneɣ, ad kemmlen, ad afen, ncallah, ad afen swayes zemren ad kemmlen abrid-agi n umennuɣ. Am akken nekni nufa acu yexdem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Mɛemmri, i ɣ-d-yuɣalen d lsas, swayes nkemmel amennuɣ-nneɣ. Ncallah ad ilint tuddsiwin-agi-nni. Ncallah daɣen tamurt-agi, j'adhère entièrement à votre, ça veut dire, ncallah tamurt-agi-nni, on va adopter le mode, ça veut dire le mode fédéral, a xuya, la Kabylie est différente des Icawiyen, l'Oran, kra di l'Oran ttxemmimen yiwen ttxemmam yemxalaf irkulli ɣef l'Est, widak n Ṣṣeḥra ttxemmimen akken nniḍen, xas ma llan di Lezzayer irkulli. Lɛeqliya temxalaf. Et ce sont ces structures-agi, ça veut dire dans un État fédéral, ncallah, ncallah, ça va, elle va prendre en charge ces variantes, ou ça va prendre, elle va prendre en charge tamaziɣt. Mais ayen yeɛnan tura, l'État fédéral, balak ad yili dans 10 ans, neɣ dans un siècle, wagi, pour moi, c'est un détail. Nekk lmuhim, d acu, s wacu zemreɣ, ça veut dire, c'est pour enrichir tamaziɣt, acu ǧǧeɣ deffir-iw. D wagi d aɣbel-inu nekkini tura. Je dois produire, je dois travailler sur la langue. Ncallah, asmi ad imɣuren warraw-nneɣ, ad afen lḥaǧa swayes ad kemmlen amennuɣ-nneɣ. Atan, wagi d awal aneggaru. Tanemmirt, wagi d asirem-nneɣ yakk, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ur d-nniɣ ara belli ad nerǧu tuddsiwin-agi, nniɣ-d belli isya d-asent, parce que di tira ifiksin, sur le plan surtout académique, akken ad sɣaren kulci akk de la même façon, isya ɣer din nekkni, nella akken ma nella akk les bonnes volontés-agi, ad nexdem lḥaǧa, askasi xerṣum, akken ad tt-nefru xerṣum sur les points essentiels, ladɣa la terminologie scientifique, ad nemsefham fell-as d acu ara nexdem, waki kan gar wacciwen. Tanemmirt-ik a Ḥabib Allah, kečč i d-yefkan si lweqt-ik i TQ5, atan nekfa tadiwennit-agi-nneɣ, ma d kenwi d kennemti i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, sya ad nemlil d wudem nniḍen aqbayli, ama di tmurt n Leqbayel neɣ berra n tmurt n Leqbayel, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.